Diolch yn fyddio. Diolch yn y di o Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dy fron ac i ni'n cyflwyno'n hamser i ti ac yn gofyn i ti i bresynoli dy hun yn ein plith ni ac i weithio clod i'th enw ti. Felly tyrd tywalt ysbryd arno mi ni gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni dechrau trwy ganu'r emyn rhif 26. Cyduned nef a llawr i foli'n harglwydd mawr mewn hyfryd hoen, cloedforwn traf o chwith i ras a'i hedd dilith ac uchel ganwn byth, teilwng yw'r oen. 26 gen i sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgam dros nesaf yn y neuadd. Bydd ein cwrgweddi nesaf yn cael ei chynnal ar y drydedd nos Iau o'r mis, sef Mai 19. Bydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i'r casgliad gael ei chymryd gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 114, 114.
Byddai'n darlleniad o epistol Iago'r benod gyntaf. Gan darllen y 22 adnod gyntaf. Ddim darllen yr holl benod, ni'n darllen hyd at adnod 22. Iago, gwasanaethwr Duw ar arglwydd Iesu Grist at y 12 llwyth sydd ar wasgar anerch, cyfrifwch yn bob llawenydd fy mrodyr pan syrthiwch mewn amryw brofedigaethau, gan wybod fod profiad eich ffydd chwi yn gweithredu amynedd, ond caffed amynedd ei pherffaith waith fel y byddwch berffaith a chyfan heb ddiffygio mewn dim. O bydd ar neb ohonoch eisiau doedd hineb gofyned gan Dduw, yr hwn sydd yn rhoi yn heilionus i bawb ac heb y ddanod a hi aroddir iddo ef. Eithir gofyned mewn ffydd heb amau dim, canis yr hwn sydd yn amau sydd gyffelib i don y môr a chwelir ac a deflir gan y gwynt. Canis na feddyliad y dyn hwnnw y derbyn e fe ddim gan yr arglwydd, gŵr dau ddyblig ei feddwl sydd an wastad yn ei holl ffyrdd, y brawd o radd isel llawanychyd yn ei oruchafiaeth, a'r cyfoethog yn ei ddarostyngiad, canis megis blodeuyn y glaswelltyn y diflannau fe. Canis cyfododd yr hael gyda gwres a gwywodd y glaswelltyn, a'i flodeuyn a gwympodd a thegwch ei bryd ef a gollodd, felly hefyd y diflanna'r cyfoethog yn ei ffyrdd. Gwyn ei fyd y gŵr sydd yn goddef profedigaeth, canis pan fyddo profedig e fe aderbyn goron y bywyd, yr hon a ddawodd yr arglwydd i'r rhai a'i carant ef. Na ddyweded neb pan demtier ef gan Dduw temtir, canis Dduw nis gellir ei demtio a drygau, ac nid yw efe yn temtio neb. Canis yna y temtir pob un, pan ei tyner ef ac y llythier gan ei chwant ei hun. Yna chwant wedi ymddwyn a esgor ar bechod hefyd pan orffenner a esgor ar farwolaeth. Fy mrodyr annwyl na chyfeiliornwch, pob rhoddiad dionis a phob rhodd berffaith, o ddichod y mai, yn disgyn oddi wrth dad y goleini, gyda'r hwn nid oes gyfnewidiad, na chysgod troedigaeth. O'i wir ewyllus yr enillodd e fe yn ni trwy air y gwirionedd, fel y byddem rhyw flaen ffrwyth o'i greaduriaid ef. O achos hyn fy mrodyr annwyl, bydded pob dyn esgyd i wrando, diog i lefaru, diog i ddigofaint. Canis digofaint gŵr nid yw'n cyflawni cyfiawnder Duw. Oherwydd paham rhoddwch heibio bob idreddi, a heleithrwydd malais, a thrwy addfwynder derbyniwch yr impiedig air, yr hwn a ddichon gadw eich eneidiau, a byddwch wneithurwyr y gair, ac nid gwrandawyr yn unig, gan eich twyllo eich hunain. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti o Dduw, unwaith eto am gyfle i ddod ger dy fron ac i ddod i geisio dy wyneb, i gannu dy glodydd, i alw arna ti i bresynoli dy hun yn ein plith, ac i ni yn dod ac yn dod gyda hyder yn gwybod y fod yn ein gwrando gan ein bod yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw yn dod o'r newydd ar sil arall ac wrth i ni ystyried y siliau sydd yn hedfan heibio, yn mor gyflym, prysur mynd heibio, ac y mae sil arall wedi dod, ac o Dduw i ni yn gweddio, na fyddwn ni yn gweld llawer i sil arall yn mynd heibio cyn i ti ymweld ath bobl. I ni yn gweddio Dduw hyd yn oed heddi, y bydde di yn dod i'n plith, y bydd na dywalliad mawr o'r nef oedd ysbryd glân arnom ni. I ni yn gofyn am hyn achos i ni'n gwybod beth yw ein natur ni, beth yw ein gwendid ni, beth yw ein tueddiadau ni, mor gyflym ac mor hwydd i ni yn crwydro i'r naill ochr a'r llall. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn i ti am yr help o ddifri, am i ti ddod i'n plith ac i'n helpu ni yn ein haddoliad. Y bydd ein haddoliad yn dy blesio di ac yn dwy'n clod i ddenw di. I ni yn gofyn o Dduw ar i ti i ddod i'n plith mwyn i ni cael gweld ffrwyth. Nid oes modd i ni gynhyrchu yr un ffrwyth, ond i bai dy fod ti yma yn cynhyrchu'r ffrwyth. O Dduw i ni yn gweddio felly y byddi di yn dod, ac y byddi di yn gwneud pethau mawr a pethau rhyfeddol yn ein plith. I ni yn diolch am y modd yr wyt ti wedi bod yn ein gwlad eisoes, ond o Dduw i ni yn tristau wrth feddwl am y holl flynyddoedd sydd wedi mynd heibio ers i ti ymweld â'r blant yma yn ein gwlad ni. Ac felly ni yn gofyn i ti ddod yn ôl yma i ymweld â'r blant
yma yn y ddinas hon ac hefyd ar hyd a lled ein gwlad, i ni yn gofyn i ti o Dduw i ddod ac i'n deffro ni o'n trwmgwsg ac i beri bod y blant yn dy geisio di, yn dy foliannu di fel ag y dylsem. O Dduw, i ni yn gweddio ar ei ti ddod a'r tyrfaoedd hyd yn oed mewn i wrando ar ffordd iachawdwriaeth. I ni'n gweddio Dduw felly hyd yn oed yma yn ein hoedfa ni, a bydd bob yr un ohonom yn teimlo yn ymwybodol o'th gwmnïaeth yma gyda ni. Ac hyd yn oed o Dduw, os yw ein calonau ni'n galed ac yn bell oddi wrth dy air di ath bethau di, ni'n gweddio Dduw ar ei ti i gynhesu pob calon ac i feddalhau pob calon, ac felly y bydd pob yr un yn dyrchafu ei llygaid tuag at y mynyddoedd o'r lle y daw ein cymorth. Felly o Dduw, tyrd bendithiau'n hamser ni a diogelan hamser ni cadw ar un drwg i ffwrdd. Bendithiau'r cyfan y byddwn ni'n ei wneud, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni gan i emyn rhif 503, 503 o Fendigaid Geidwad Cliw fy Egwan Gry. 503 gen i sefyll i'w chanu.
So, yn testyn o Iago'r benod gyntaf ac adnod 21. Iago, y benod gyntaf, adnod 21. Oherwydd paham rhoddwch heibio bob bydreddi a helaethrwydd malais, a thrwy a ddyfwynder derbyniwch yr impiedig air, yr hwn a ddichon gadw eich eneidiau. Wel, mae'r mwyafrif o bobl, siwr o fod, mae hwn yn wir, ei bod nhw yn treulio amser yn paratoi ar gyfer digwyddiadau amrywiol sydd yn codi yn naturiol mewn bywyd, yn dibynnu wrth gwrs ar natur yr achlysur. Petai na briodas yn cael ei chyhoeddi, yna mi fydd yna lawer o baratoi, nid o reidrwydd yr rhai sydd yn priodi, ond y rhai sydd wedi derbyn gwahoddiad i'r briodas. Mi fydd y gosod yn y dyddiad, bod yna briodas a bod rhaid i ni fynychu'r achlysur arbennig, ac yna mi fydd na rhyw fath o feddwl am y diwrnod a chwilio am anreg ac yn styried y pobl sy'n priodi ar hyn sydd ei hangen arnyn nhw. Ac yna ar ôl prynu anreg, mi fydde, wel falle'r merched yn ein plith ni yn dewis rhyw wisg siwr o fod, ac mae wastad yn rhyw reswm i fynd allan, rhaid mynd i brynu rhyw ddilledyn newydd ar gyfer y briodas, mai nid nhw sy'n priodi. Ac yna ar ôl meddwl am y wisg a'i brynu fe, wedyn mae eisiau prynu rhyw het neu rhywbeth neu gilydd, ac yna mae eisiau bag a pob math o bethau. Ac paratoi o flaen llaw. Ac yna, efallai yn dod i fyny at yr achlysur, mae'r holl baratoi mae'n mynd ymlaen ar gyfer yr briodas yma, eich bod chi falle'n chwilio ar y map os yw yn briodas nid yn lleol, i chi'n ffeindio ble mae'r capel a ble mae'r wledd, y brecwas yn cael ei chynnal, ac yna falle y diwrnod cyn neu'r bore cyn falle yn cael eich gwall wedi wneud, y trin gwallt yn iawn, ei olchi fe, ei dorri fe. A'r holl bethau hyn, ac yna i chi'n cyrraedd ar amser, i ni wastad yn cyrraedd priodas yn dydyn ni, falle tua hanner awr yn gynnar. Ac dim dwi'n priodasau hwn, falle fydde rhywbeth tebyg i'r rhai ohono ni sy'n mwynhau chwaraeon pa mae gêm ryngwladol ymlaen. Sicr dwi yn eog o hyn, dwi'n rhoi'r dyddiad yn y dyddiadur. Dwi'n edrych ar dechrau'r flwyddyn a dwi'n wastad yn siom mawr pan dwi'n gweld yn anoethineb yr trefnwyr rygbi yma yn trefnu gemau ar y sil ac y gwarth y peth, ac un arall ar y sil, ac yna dwi'n gweld, mae yna un o leia fedrwn ni weld eleni, falle dau, ac sydd ar y sadwn, ac ni'n gosod yn y dyddiadur, ac yna os yw yng Nghaerdydd, ac falle pwy a wyr os yn gallu cael tocyn, a chi'n paratoi, a gwisgo lan yn eich coch, a'ch holl bethau baneri o flaen llaw, ac chi'n trefnu sut chi'n mynd i fynd mewn, ac chi'n llawn cyffro, ond nid ydyn ni'n neud hynny os oes diddordeb mewn chwaraeon, neu hyd yn oed pethau pob dydd o ran gwaith, ond nid ni'n paratoi ar gyfer gwaith. Mi fyddech chi'n noson cyn yn barod ar gyfer y bore nesaf, mi fyddech bag yn barod, mi fyddech cinio yn barod, mi fyddech gwisg yn barod, mi fyddech popeth gyda chi'ch penni yn barod yn y bag ar gyfer ysgrifennu a pob math o bethau. Mi popeth yn ei le, ac i chi'n gadael ar rhyw amser arbennig, achos chi'n gwybod, mae rhaid fi fod yn erbyn, 7:08 y beth bynnag yw i, ac yna dwi'n paratoi i fod yna. Mae'r holl beth yn ei le, ac i ni wneud y trefniadau hyn bob dydd, priodasau, partion, gemau rygbi, pêl-droed, beth bynnag yw gwaith. Ac eto, faint sydd yn paratoi ar gyfer y peth pwysica. Dyma beth sydd o'n blaenau ni fan hyn. Dyna yw adnod y testyn, mae'n datgan sut ddylsen ni baratoi ar gyfer y mater na ellir fod yn bwysica. Yr hwn a ddichon gadw eich eneidiau. Mae yna gyngor fan hyn at y mater fwyaf pwysig, at y modd y gellir achub yr enaid. Ac felly, sut ych chi'n edrych ar oedfa fel hon hyd yn oed? Falle dydy oedfa fel hon ddim yn cyrraedd rhyw uchelfannau yn y ddiaduron y mwyafrif o bobl. Mae e'n brawf heddi, ond dyw faint o bobl sydd yma. Dyw ddim yn uchel ar y rhestr, nag yw, yn ein dinas ni, yn ein gwlad ni, unrhyw le yn y byd. Mwyafrif ddim hyd yn gwybod bod ni'n cyfarfod yma heddi.
Ac felly dyw e ddim yn rhywbeth pwysig iddyn nhw. Ond hyd yn oed yn ein plith ni, sut i chi mewn rhyw oedfa fach fel hon wedi paratoi i ddod yma. Ac ydyn ni'n meddwl amdano fe hyd yn oed os yw e'n rhyw oedfa bach, falle ddim yn bwysig yn eich tîb chi, ond mae e dal yn oedfa, ac mae e dal pan mae gair Duw yn cael ei ffrigethu. Felly sut ydych chi wedi dod yma, y prynhawn yma, sôn am bore yma ac heno yma, ar gyfer hon, neu ar gyfer ein cwrdd nos Sadwrn i bobl ifanc, neu'r cwrdd gweddi ar nos Fercher. Sut ydyn ni yn paratoi ar gyfer yr achlasuron hynny? I ferw agwedd ffwrdd â hi yw hi, ryw oedfa arall, neu a yw e, fel priodas, neu fel gêm ryngwladol, sydd yn peri fod na gyffro mawr. Dwi'n gwybod am lawer sydd yn neud yn siŵr, does dim trafferth yn y byd gyda nhw i fod yn y gwaith ar fore dydd Llun, ac falle bydd gan nhw glistos, neu pentos, neu gwddwgtos, neu rhywbeth. O, maen nhw'n mynd i'r gwaith. O, mae rhyw fath o trwy'n bach yn rhedeg ar y dydd Sul, ac yna mae rhaid ni aros gatre. Mae rhaid ni aros gatre ar y Sul. Dwi ddim yn gallu mynd i'r cwrdd ar y Sul. Mae gen i tipyn bach o bentos, ond ar gyfer gwaith, mae rhaid i fi fynd i'r gwaith. Neu'r priodas, sim os beth sy'n bod y fi, falle bod i bod yn y gwely trwy'r wythnos, yn arwain i fynd i'r priodas, ond fe fyddai yn y priodas, ond mae oedfa bregethu, ond mae digon yr ein un does. Bob dydd Sul. A'r cwrdd bach fan hyn, sy'n llawer yn dod, dwi ddim yn bwysig. Neu heno yma, wel, ni'n cael oedfa bregethu bob nos Sul. Sdim ots os gollai honna, sdim ots os fyddai ddim na. A dyna sut i chi'n paratoi ar gyfer oedfa bregethu. Sef yr oedfa fwyaf pwysig, yr un sydd yn mynd i'r rhoid yr cyfarwyddiadau fwyaf pwysig gewch chi ar unrhyw adeg o'ch bywyd chi, sef sut fedrwch chi achub eich enaid chi. Pa oedfa arall sydd yn mynd i roi honno i chi? Allai sicrhau chi bydd mwyafrif o capeli ddim heddiw, ddim heno yma, na prynhawn yma, na bore yma, yn dweud wrthych chi sut i gredu yn Iesu Grist. Fyddan nhw ddim yn dweud wrthych chi, ac os yw yna, fyddwch chi ddim yn gallu ddeall e na i glywed, achos dyn nhw ddim yn deall e hunan. Dyn nhw ddim yn gwybod beth yw credu. Dyn nhw ddim yn credu yno fe. A hyd yn oed yn y capeli Efengylaeth, dydyn nhw ddim yn cyhoeddi sut gellir achub enaid. Fe fydden nhw wedi twistio rhyw athrawiaeth a credu yn sofraniaeth Duw, ac felly'n credu, os i chi fod i credu, fe ddowch chi. Dyna chi gam drin yr Efengyl, dyna chi gam drin gair Duw, yr eglwysi Efengylaeth da yma, sydd yn dod i addoli Duw, ac yn barchus yn ei haddoliad, ac eto gyd efallai yn dweud, wel, os i chi fod i gredu, fe ddowch chi gredu. Dim dyna be mae gair Duw yn dweud, yma na gyhoeddi sut fedrwch chi ddod i gredu. Na'r gai ofyn i chi, sut wnaethoch chi baratoi ar gyfer yr oedfa hon, heb sôn am un heno yma. Ai, cyfarfod bach arall yw hi. Ffwrdd â hi. Sdim ots os dwi'n mai beidio. Sdim os beth sut dwi'n dod, sut dwi'n edrych. Ond ydyw na'n wir. Fel arfer, y mae pobl yn gwisgo lan i fynd i briodas, ac i'r gwaith, ac i gêm rygbi, ond i'r capel, sa'n ni'n gwisgo lan. Dim i Dduw. Sa'n ni'n rhoi'n gorau ni Dduw. Ni'n rhoi gorau i Gymru. Ni'n rhoi'n gorau i Gaerdydd. Ni'n rhoi gorau i'r gwaith. Ni'n rhoi gorau i'r briodas. Ni'n rhoi gorau i bopeth arall. Ond i di ar arglwydd, sut i ni'n paratoi? Wel, mae'r atebion fan hyn. Os ych chi am wybod sut ych chi fod i baratoi, dyma i chi fan hyn. Wel, yn gyntaf, dwi eisiau edrych ar y rhoi heibio, yna'n ail y derbyn ac yn olaf y gwneud. Wel, y rhoi heibio, oherwydd paham rhoddwch heibio bob bydreddi a helaethrwydd malais. Dyna i chi sut i ni fod i baratoi. Mae'n rhaid i chi wneud rhywbeth. Mae yna beryg bod yna rai sydd yn gwrando i raddau, fedrwch chi ddweud. Dyn nhw ddim wir yn gwrando, ac efallai bod nhw'n camgymeryd y berthynas rhwng ein gwaith ni a gwaith yr arglwydd. Chi'n bod ni'n clywed drwy'r adeg, o Sul i Sul, ni'n pregethu fe ac fe fyddwn ni dal, mae Duw sydd yn achub ac ef yn unig. Ac eto dyna beth fyddwn ni'n pregethu prynhawn yma. Ond yna ni'n clywed yn aml fod yna gyfrifoldeb ar yr unigolyn. A lle nad oes na wir awydd i fod yn blentyn i Dduw a gwir geisio, mae'r rhain yn defnyddio'r rhain y dirgelwch yma fel esgus troi cefn. Yn dweud, wel, mae hwn yn rhy anodd, yn rhy ddyrus, dwi ddim yn gwneud synwyr.
I chi'n dweud ar un funud, mae Duw sy'n gwneud y cyfan, ac yna i chi'n dweud wrtha i beth sy'n rhaid i fi wneud. Sut gall y ddau beth yma fod yn bosib? Ac eto, y sawl sydd wedi profi gras Duw, maen nhw'n ei ddeall e, maen nhw'n ei weld e. Pam? Achos maen nhw wedi profi fe. Falle bod yn anodd i'w roi mewn i eiriau, ond maen nhw wedi profi fe. Maen nhw'n gwybod, mae'r cyfan o Dduw. Ac yna chi'n gofyn, a wneithoch chi rhywbeth? Wel do, fe nes i rhywbeth. Fe nes i rhoi o'r neilltu, fe nes i credu. Ond pwy nath achub? Duw sydd i achub. Ac mae e'n ddirgelwch. Yn gyntaf i ni amddangos yma heddi bod cyfrifoldeb gennym. Bod yna gyfrifoldeb arnoch chi. Cyn i ni fynd ymhellach mewn i'r athrawedd, i ni am ddweud bod yna gyfrifoldeb arnoch chi. Os ydych chi dal heb gwneud proffes, os oes dal dim arwydd o ffrwyth edifeirwch yn eich bywyd chi, yna eich cyfrifoldeb chi ohono. Peidiwch chi ag eistedd fyna dweud, wel dydy Duw ddim wedi fachub i hyd yn hyn, ac felly dydw i ddim yn dod yn Gristion. Ac felly farosau tan bod e'n neud y gwaith, achos dwi wedi clywed chi'n dweud, sil ar ôl sil, mae Duw sy'n neud y gwaith. Ond does dim hawl da chi siarad felly. Ac yma yn ddirgelwch. Ond y mae na orchmynion gan yr arglwydd. Dywed yn eglur wrthym fan hyn yn y testyn heddi yr hyn sydd rhaid i chi wneud. Oherwydd, paham, rhoddwch heibio bob bydreddi a helaethrwydd malais. Dyna beth sydd rhaid i chi wneud. Mae'n rhaid i chi rhoi heibio eich bydreddi chi. A'r helaethrwydd malais sydd yn rhan o'ch natur chi. Ac os na wnewch chi hyn, pa obeth sydd yna? Chi sydd dal heb wneud proffes, yna fedrwn ni ddweud hyn wrthoch chi, chi heb wneud proffes pam achos dydych chi ddim wedi rhoi heibio eich bryntni chi, eich bydreddi chi, eich helaethrwydd o falais chi. Chi ddim wedi troi cefn arno fe. Dyna pham, dydych chi ddim yn mynd yn bellach yna, a mae'n ddigon roedd i chi dweud, o, dydy Duw ddim wedi, ond mae Duw wedi rhoi cyfarwyddyd i chi, a mae angen i chi roi heibio'r pethau yma. O, mae pechod yn beth pwerus, mae e'n farwol, mae e'n ddinistriol, mae yn afiechyd angeuol, ond yn diwe. Ac wrth feddwl am fydreddi, mae e'n dweud wrthym ei roi heibio. Hynny yw troi cefn, symud i ffwrdd ohono fe, ei daflu ymaith. Hynny yw'n geiriau eraill allwch chi ddweud, edifarhau. Ei weld am yr hyn yw e. Yn yr hen ddyddiau, chi'n gallu dychmygu y sawl byddai'n dod yn agos at rai a ddioddefau o'r gwahanglwyf. Ni'n darllen am rhain yn dioddef o'r gwahanglwyf yn yr ysgrythyr yn aml, ac mi fyddai pobl yn cadw eu pellter i ffwrdd o'r gwahanglwyf, ond ni fydden nhw. A chi'n gwybod pam, achos o'na beryg bydden nhw'n dal y gwahanglwyf. Ac os o'ch chi'n dal y gwahanglwyf, yna marw fyddwch chi. Ac felly roedd e'n rhywbeth ofnadw. A petai rhywun yn gweld efallai rhyw glogyn yr oedd yr un oedd yn dioddef o'r gwahanglwyf ac fod e wedi syrthio ar y llawr, beth ych chi'n meddwl fydden nhw'n ei wneud? A fyddech chi wedi mynd lan a pigo fe lan a roed yn ôl iddyn nhw? Dwi'n amen fawr, byddech chi ddim eisiau pigo'r clogyn i fyny. Pam? Rhag ofn bod na rhywbeth arno fe sydd yn mynd i gario'r afiechyd, byddech chi'n cadw i ffwrdd, byddech chi'n troi i ffwrdd o'n fe, byddech chi am rhedeg i ffwrdd ohono fe. Petai rhywun yn dod â cwpan sydd wedi cael ei yfed gan rhywun sydd wedi yfed dioddef o'r wahanglwyf, byddech chi ddim am ei ddynyddio fe to, byddech chi'n ei ddinistrio fe, byddech chi ddim hyd yn oed yn ei olchi fe. Oherwydd mae'n frwnt ac ei fod yn cario'r afiechyd angeuol. Wel, chi'n bod dyma sut mae Iago yn cynghori y pechadur i ddelio a'i bechod. Edrychwch ar eich pechod fel bydreddi. Yr hyn sydd yn cario pob math o afiechydon. Ac mae e'n ddinistriol. Ac mae'n gofyn i chi roed y heibio i droi cefn arno, i gadw i ffwrdd ohono fe. Os ydych chi'n gwybod fod rhyw le yn mynd i fod yn fan o demtasiwn i chi, beth ych chi'n neud? Mynd iddo fe i brofi pa mor gryf i chi. Wrth gwrs peidio i chi'n cadw i ffwrdd ohono fe, i chi'n rhedeg am eich bywyd i ffwrdd ohono fe. Chi ddim eisiau dod o fewn cyffiniau yr afiechyd angeuol yma. Nawr dyma yw'r dirgelwch. Yr ysbryd glân sydd yn peri ein bod yn gweld y bydreddi yma ac i weld difrifoldeb ein pechod. O, dyw'r byd ddim yn ei weld o gwbl nag un.
Efallai bydd y byd yn gweld ambell i bechod fel rhyw fath o frwntni neu fydreddu, ambell i bechod. Maen nhw yn cydnabod ambell i beth sydd yn ofnadw, ac maen nhw'n edrych lawr ar y peth ac maen nhw'n dweud mae hwnna'n ofnadw bod nhw wedi gwneud hynny. Ond does dim lot o wahaniaeth yn yr math o bechodau maen nhw'n troi trwyna ar y peth ac yn dweud ofnadw, ond dim ond un cam bach i ffwrdd o be maen nhw'n caniatáu. Dyna chi ragryth y byd. Ond mae yna ambell i beth maen nhw'n gweld fel bydreddu, ond ar y cyfan, mae'r mwyafrif o bechodau erbyn hyn yn dderbyniol yn eu tîb nhw ac pawb at y peth, be bynnag maen nhw'n ei fwynhau, ond yna yr ysbryd glân sydd yn goleo'r llygad ac yn peri eich bod yn ei weld am hyn yw e. Dim ond yr ysbryd glân sy'n gallu dangos i chi bod yr afiechyd i chi'n dioddef honno'n farwol, ei fod pechod yn lladd yr enaid, yn niweidio'r corff, yn niweidio'r meddwl, yn niweidio'r dyheuadau, ei fod yn effeithio pob rhan o berson dyn. Cyn dod yn Gristion, byddwch chi ddim wedi weld yn glir, ond wrth i'r ysbryd glân o leo eich enaid, chi'n dod i weld ei fod pechod yn llygru pob rhan ohono ni. Hyd yn oed y gorau wedi cael ei lygru gan bechod. Felly mae hyd yn oed ein dymuniadau da ni wedi ei lygru gan bechod. Ond ni fydd y byd yn gweld maen nhw'n meddwl fod popeth yn iawn a popeth yn dderbyniol. Ond falle erbyn hyn i chi'n gweld ei fod e'n rhywbeth afiach ac yn heintus. Chi'n gwybod beth mae'r Iago yn dweud? Rhoddwch heibio. Trowch i ffwrdd o bob bydreddu a helaethrwydd malais. Pob math, pob pechod, eich balchder, eich hunanoldeb, eich trachwant, yr hyn yr ydych yn ei feddwl, yr hyn a ddywedwch, yr hyn a wnewch, y pethau hyn a ddisgrifir fan hyn, helaethrwydd malais. Chi'n gwybod yr mwy na gormod, mae'n gorlifo. Dyma'r malais, y tymer gallech chi ddweud, mae'n y gyfeiriad at y math yma beth yn yr adnodau blaenorol. Y geiriau sydd yn brifo teimladau, y gweithredoedd sydd yn esgeluso pobl. I chi erioed wedi weld ac yn ei eog efo'n hunan. I ni'n gallu colli tymer ar y degau, i ni'n gallu dweud geiriau sydd yn brifo pobl, i ni'n gallu gwneud gweithredoedd sydd yn gadael pobl allan. Mae un un mor dda ni'n wneud e. Mae rhywun yn gallu cerdded mewn ystafell ac dyn nhw ddim eisiau chi fod yn rhan o'r sgwrs, felly maen nhw'n gadael chi mas. Beth yw hwnna? Helaethrwydd malais. Mae'n tro ar ôl tro. Sdim pwynt i ni ddefnyddio'r geiriau yma i ddisgrifio'r llofruddion sydd yn ein carcharau ni. Mae'r math yma o beth i ni'n euog ohono fe drwy'r amser. Mae'n gorlifo, mae yna helaethrwydd ohono fe. Ond dyma yw y ffrwyth y cynhyrchir yn ein bywydau ni yn bennaf. Byddai'r byd yn anghytuno ar peth. Petai pobl crefyddol Cymru'n gwrando ar y bregaeth yma, fydden nhw'n dweud, dyna fe to mynd ymlaen am bechod. Ac mae'n disgrifio rhywbeth sydd ddim yn wir ohono ni. Chi'n gwybod pam maen nhw'n dweud hynny? Dydyn nhw ddim wedi cael yr ysbryd glân yn agor eu llygaid. Does dim clem dyn nhw. Achos yr eiliad yma'r ysbryd glân yn goleo'r enaid, mae'r enaid yn gweld difrifoldeb pechod, ac yn gweld ei fryntni, ac yn gweld y bydreddu, ac yn gweld yr helaethrwydd malais yma. Pan yn onest, ac yn edrych ar ffrwyth ein bywydau, ond dyma beth a welwn. Mae Paul yn dweud wrth y Galatiaid, mae hyn yw ffrwyth y cnawd yn Galatiaid 5. Hefyd amlwg yw gweithredoedd y cnawd. Yr rhai yw torpriodas, godineb, aflendid, anlladrwydd, delw addoliaeth, swyn gyfaredd, casineb, cynhennau, gwynfydau, llid, ymrysonau, ymbleidio, heresiau, cenfigennau, llofruddiaeth, meddwdod, cyfeddach a chyffelib i'r rhai hyn. Am y rhai yr wyf fi yn rhagddywedyd wrthych, megis ag y rhagddywedais, na chaiff yr rhai sydd yn gwneithio'r y cyfryw bethau etifeddu teyrnas Duw. Ond nid oedd hwnna'n disgrifiad o Gymru heddi. Byd ni'n mynd trwy'r geiriau yna to, ac yn darllen yr holl beth yna. Mae hwnna'n wir am bob teulu yn ein byd ni, yn ein gwlad ni. Mae hwn yn disgrifiad ohono ni. Dyna beth sydd yn ein calonau ni. Dyma'r ffrwyth, y cnawd sydd i'w weld yn ein bywydau pob dydd, a bydde neb yn gallu dadlau hyn. Dyna beth sydd yno rywle. Ond bydde rhywun yn dweud, wel, dydw i ddim wedi gwneud yr un nes di ddisgrifio fyna, ond mae yno yn y galon. Ac mae yna agwedd ohono fe'n dod i'r wyneb. Mae'r ffrwyth yno, mae ei weld, mae yno ni gyd. Ond mae'r galwad yma
o'r enaid, os ydych chi yn galw heddi am help i droi o'r fath bethau. Os ydy'r ysbryd glân di dechrau gweithio arnoch chi ac i chi di dechrau gweld eich bydredd i chi. Falle bod eich ffrindiau chi'n dweud mae popeth yn iawn. Bachgen da, merch dda wyt ti. Dwi ti ddim fel nhw. I ti'n iawn, i ti'n un ohono ni, dwi ti ddim yn berson drwg, paid â gwrando ni nhw. Ond dyna be fyddwch chi'n ei gael, siwr o fod yn eich ysgolion chi sydd wedi cael eich magu ar ei lwydydd Cristnogol, ond dyna bydden nhw'n dweud, mi fyddech chi wedi dweud, o dydw i ddim yn cael wneud hwn, dydw i ddim yn cael wneud y llall, a mae'n swndo fel mae eich magwraeth chi yn llawn o, dydw ni ddim yn cael gwneud pethau. A dyna sut mae'r byd am ddisgrifio magwraeth Cristnogol. O, maen nhw'n llym, o, maen nhw'n galed, o, maen nhw'n rhwystro chi rhag wneud pethau, ac maen nhw'n dweud, i chi'n bobl da yn y bôn, i chi, mae pawb yn hoffi chi, i chi'n berson neis, a does dim bydreddu amdano chi, a dyna sut mae'r byd am i chi feddwl amdano chi hunan. Ond chi'n gwybod beth, pa mae'r ysbryd glân ar waith, fe fydd yn goleio'r enaid, a fydd yn dangos i chi mai brwntni ar ben bryntni yw eich enaid chi. Bod eich gorau chi megis bratiau bidron yng ngolwg Duw, ac fod y disgrifiad fe'n hyn, hyd yn oed os nad ydych chi wedi, yn eich tîb chi wedi bod yn eog o'r rhai o'r pechodau, yno mae e yno yn ei hedyn, ac y mae'r ffrwyth yno rhywle. Mae e yno i'w weld, yma yw ffrwyth y cnawd. Ond chi'n gwybod beth, os oes na rai o'r diwedd wedi dechrau gweld eu pechod, ond ddim yn gallu gwneud dim byd amdano, ond bod yna ebychiad yn yr enaid, ac ei bod na rhyw gry yn dod o'r enaid, ac yn dweud, o, dwi ddim yn gwybod sut i newid. Sut fedra i newid? Yna falle allwch chi ddweud hyn, mae'n arwydd eich bod wedi dechrau rhoi heibio. Mae'r ebychiad, ond nid yw e'n ddechrau. Dyw e ddim yr holl ffordd, mae rhaid i chi fynd yr holl ffordd, ond mae e'n ddechrau. O leia, dyna beth ni'n dymuno bod na ryw olwg arnoch chi yn dangos bod yna elfen ohonoch chi sydd wedi cael llambol ar eich pechod ac ar eich bryntni ac ar eich gwendid ac ar eich ildio dro ar ôl dro i temtasiwn ac eich bod chi yn rhy ofnus i sefyll lan i bobl ac chi wedi blino ar y peth. A falle mae'r ffaith eich bod chi o'r diwedd yn dechrau gweld hyn yn arwydd o falle mae'r cychwyn yw eich bod yn rhoi heibio. Wel, beth yw'r cyngor? Parhewch i roi heibio. Plediwch ar arglwydd am nerth i roed y pethau yma heibio yn iawn, i droi cefn arnyn nhw, ar eich bryntni, ar eich helaethrwydd o falais. Dyma'r paratoi. Os ydych chi am ddod yn Gristion, mae yna baratoadau i ddod i'r oedfa. Darllenwch pregeth Spurgeon ar yr adnod yma, mae'n dweud sut i baratoi i ddod i oedfa. Dyna sut mae e'n edrych ar yr adnod yma. Sut i baratoi i ddod i bregeth. Ac yr un peth fan hyn, sut i baratoi i ddod i bregeth a sut i ddod i gredu. Mae'r un yw'r peth, yr un yw'r gwyddoedd, rhowch heibio, eich pechod a'i trowch oddi wrtho fe, paratowch eich enaid, trowch i ffwrdd o'r pethau yma. Wel, gydewch ni symud mlaen, beth yw'r derbyn yma? Oherwydd paham, rhoddwch heibio bob bydreddi a helaethrwydd malais, a thrwy a ddyfwynder derbyniwch yr impiedig air, yr hwn a ddichon gadw eich eneidiau. O, chi'n sylwi unwaith eto ar yr rheidrwydd fod yn addfwyn, yn ostyngedig a thrwy addfwynder. Wythnos diwetha, roedden ni'n edrych ar yr adnodau oedd yn dweud bod angen i ni dderbyn gair Duw fel plant bycham. Na i ail ddarllen yr adnodau edrychon ni arnynt yn fwy manwl wythnos diwetha. Marc pennod 10 ad 94 ar Iesu, a welodd hynny, fi anfodlon ac yddywedodd wrthynt, gadewch i blant bychain ddyfod ata fi, ac naw a herddwch iddynt canis eiddo'r cyfryw rai yw teyrnas Dduw. Yn wir medda fi chwi, pwy bynnag ni dderbynio deyrnas Dduw fel dyn bach, nid a efe i mewn iddi. O, mae'r angen yma, i ni'n gweld eto yr angen i droi ffwrdd o bob balchder a'r rhagfarn sydd gan bobl sydd gyda uchel i parch amdanyn nhw hunan ac yn meddwl bod nhw'n well nag yw nhw ac yn llawn rhagfarn, ond mae'n rhaid i ni ddod fel plant bach. Yma dywedir wrthym i dderbyn yr hwn a ddichon gadw eich eneidiau. Mae
cyfeiriau Iago at yr hyn gall achub yr enaid am dragwyddoldeb. Dyna beth mae'n dweud. Iachub yr enaid o golledigaeth. Iachub yr enaid o grafangau yr un drwg, anerth a phwer pechod. Dyna beth mae'n dweud, yr hwn a ddichon gadw eich enaid. Mae rhaid i ni dderbyn rhywbeth mwyn i'n hyneidiau cael eu cadw. Dyna beth mae'n dweud, mae angen i chi dderbyn rhywbeth. Mwyn i chi'ch enaid cael eu hachub, mae angen derbyn rhywbeth. Beth yw hyn felly? Beth sydd rhaid i ni dderbyn? Wel, mae'n dweud, derbyniwch yr impiedig air. Neu cyn i ni edrych hwnna'n fwy manwl, derbyniwch gair Duw. Fel plant bach. Nid trwy'r amser yn dweud, ond dwi ddim yn deall hwn, dwi ddim yn licio'r llall. Beth sy'n rhaid i ni wneud? Plygu yn ostyngedig a derbyn gair Duw fel plant. Yn ymddiried yn sofraniaeth Duw. Yn ymddiried yn ei gariad, yn ei gyfiawnder, fod y cyfan a wna Duw yn gyfiawn. So os ych chi'n dod i fyny gyda rhyw ddadl yn eich pen bod chi ddim yn licio rhyw athrawiaeth ac bod yn anodd i chi dderbyn a'i ddeall, wel, beth yw'r ffordd i ddelio ag e? Wel, derbyniwch y peth trwy feddwl y mae Duw yn gyfiawn. Ac yn iawn ac yn deg. Ac ni all wneud dim byd sydd yn anghyfiawn. Ac felly mae hwnna'n helpu ni. Beth i ni fel plentyn? Ni'n derbyn fel plentyn pan mae mam neu dad yn dweud rhywbeth ydych chi. Chi'n ni derbyn ymddiried ynddyn nhw. Felly i ni fod i ddod yn arddfwyn, yn ostyngedig, yn derbyn gair Duw, holl air Duw. Yr Efengil, o'n i'n dweud neithiwr, ynglyn â'r rhai sydd yn dweud bod nhw'n edrych ar gair Duw ac i bod nhw'n dewis a dethol. Wel, os ydych chi yn rhai sydd yn dewis a dethol gair Duw, gai yn garedig iawn dweud, ydych chi beth yn y byd i chi'n neud yn dod i gapel? Dyna beth o'n i'n dweud neithiwr. Dwi ddim yn gallu deall pam fod pobl yn mynd i gapel. Dwi ddim yn ei deall Capeli Cymru. Os ydyn nhw yn meddwl nad oes na gamgymeriad yng Ngaer Duw. Os ydyn nhw'n meddwl gellir gadael ambell i beth, a derbyn ambell i beth, a gwadu ambell i beth. Wel, gwirthio, wel, dwi'n yn credu bod hynna'n bosib, a peth ysbrydol a thragwyddol. Dwi ddim yn licio'r heini, dwi ddim yn licio'r athrawydd am uffer nac am dragwyddoldeb, ac na i dynnu hwnna mas. Os felly, beth yn y byd i chi'n neud yn mynd i gapel? Pam i chi mynd i gapel? Beth fedrwch chi gredu? Pwy i chi benderfynu beth sydd yn iawn? Mae Duw wedi rhoi ei air, ei holl air, ac mae'r holl air yn berffaith. Does dim camgymeriadau. O'r dechrau hyd y diwedd, does dim byd. Falle ffeindiwch chi'r cyfieithiadau modern yma'n llawn o gymgymeriadau. Dydyn ni ddim yn sôn am rheini, nid y Beibl yw'r rheini, rhyw gyfieithiadau gan bobl sydd ddim yn credu yng Ngaer Duw. Ond ewsewch chi at y gwreiddiol, at y gair sydd mor agos at y gwreiddiol. Yna, does dim camgymeriadau yn athrawiaeth Gair Duw. Beth i ni fod i wneud yw derbyn gair Duw yn ei gyfanrwydd. Derbyniwch yr hyn a ddywed y gair am ei fab, am fab Duw, ac am ffordd iachawdwriaeth. Dyna beth ni fod i wneud sut fel plant bach yn llwy'r ymddiried yn yr arglwydd, bod Iesu Grist wedi delio a'n bydreddu ni. Dyna'r broblem sydd yn eich gwynebu chi ar y funud, bod chi trwy'r ysbryd glân wedi cael gweld eich bydreddu chi, a gweld eich rhagrydd chi, a gweld mae sioe yw'r cyfan. Ond o'r diwedd i chi wedi gweld mae pechod yw'r cyfan a bydreddu a malais. Ond fod yr Iesu wedi dod i ddelio am bydreddu a'n helaethrwydd o falais. Ac fe gymerodd Iesu Grist y gosb am bob un o'n bydreddu, am bob un o'n pechodau. Fe dalodd Iesu Grist y pris yn llawn ar y groes. Y pris oedd marwolaeth, y pris oedd ei waed, ac fe dywalltodd ei waed yn ein lle ni. Chi'n meddwl dywed gair Duw iddo olchi pob staen pechod ymaith o'r rhai sydd yn dod ato ac yn gofyn iddo. Dyna beth mae gair Duw yn dweud. Mae gair Duw, ac mae Iago yn dweud, derbyniwch gair Duw. Derbyniwch fod Iesu Grist wedi dod i olchi pob staen i ffwrdd, i'r sawl a ddaw ato, y sawl sydd yn derbyn y maddeuant sydd yng Nghrist Iesu, fe i golchi'r nhw'n llwyr, y sawl sydd yn rhoi heibio i pechod, yn edifarhau, yn troi cefn ar pechod, ac yn derbyn holl fendithion iachawdwriaeth sydd yng Nghrist Iesu. Dyna beth i chi fod i dderbyn. Derbyniwch yr Efengil fel ag y mae'n cael ei chyhoeddi yn ei air. Dyna beth mae wedi dweud, rhowch heibio
eich pechod, edifarhewch a derbyniwch gair Duw ond sylwch. I ni'n gweld bod na wyrth yma, dydyn ni? Mae'n sôn am yr impiedig gair. Y darlun yma'n dod o fyd natur, a dydw i ddim yn arbenigwr yn y maes yma, ond pan mae'r garddiwr yn gosod blagurin neu frigyn o un planhigyn, ac yn ei osod i foncyff neu goesyn planhigyn arall. Felly mae'n dod ag un, falle un o well na llall, neu mae eisiau cymysgu'r y math o blanhigyn yw e. Mae'n dod â un dan ac mae'n ei toriad ond yw e. Mae'n torri yn yr boncyff yn hyn, ac mae'n ei osod mewn, ac mae'n ei rwymo fe, mae'n ei gadw yn saff. Mae wedi defnyddio cyllell i dorri ac i rwygo. Mae paratoi'r twll ar gyfer yr impio yma. Mae'n broses anhygoel, lle mae un peth yn uno ar llall. Ac yna gwelir y bywyd yn llifo o hwn i'r llall. Ac fe ddaw ffrwyth ohono. Mae'n anhygoel. Na dydw i ddim yn gallu honni bod fi wedi gwneud hwn. Dwi wedi gwneud rhywbeth tebyg iddo fe, ond ddim cweit fel mae'n disgrifio fan hyn. Ond mae'n digwydd, mae'n bosib, mae garddwyr yn ein plith ni, siwr fod dweud wedi gwneud y sawl gwaith i ni wedi i osod un mewn y llall ac wedi rhwymo fe, ac mae'r bywyd yn dod, ac mae'r ffrwyth, mae'r blodau neu beth bynnag yn dod ohono, ac mae'n hyfeddol. Y bywyd yn dod o un i'r llall. Ond dyna sydd yn digwydd pan achubir yr enaid, pan mae'r enaid yn rhoi heibio yn edifarhau o bechod. Mae fel, falle, mae'n brofiad poenus yn diwe, mae fel y gillell yn torri fewn. Mae'n brifo, mae argyhoeddiad o bechod yn brifo, mae'n gallu fod yn broses byr, mae'n gallu fod yn broses hir, pan mae'r ysbryd yn dangos i chi eich pechod, eich bydreddi chi, ac mae'n boenus, ac mae yna frwydr yn mynd ymlaen, ac mae'n anodd, ac chi ddim yn gallu ymdeall y peth, chi ddim yn gallu delio y peth efallai, ac mae'n faich fel mynyddoedd byd, mae eogrwydd yma'n llethol. Ond yna, wrth edifarhau o'ch pechod, ac yna yn derbyn y ffydd yma, y rhodd yma, gan Dduw sydd yn eich galluogi i dderbyn y gair. Mae'r gwirth yn digwydd wrth ddod at Grist. I chi'n cael ffydd i gredu, ac yna i dderbyn yr impiedig gair. Y gair yma sydd yn cael ei osod yno. Fel y darlun falle o glaf yn cael damwain. Ni'n gallu mynd ar darlun ymhellach gyda'r impiedig gair yma. Rhywun yn cael damwain efallai, ac mae yna friw ar y goes. Ac mae angen croen dros y briw mwyn iddo fe wella. Ac chi'n cymeryd croen da o ryw fan arall a'i osod ar ran arall o'r corff sydd wedi cael y briw. Ac yna chi'n gweld y croen yn plethu. Na sut mae hwnna'n gweithio, dwi ddim yn gwybod. Sut mae'r un darn o'r corff yn derbyn y croen yna nad yw'r croen yn marw. Sut mae planhigyn yn derbyn planhigyn arall ac mae bywyd yn llifo ohono fe ac mae'r ffrwyth yn ymddangos. Dwi ddim yn deall. Ond pan mae'n digwydd i'r enaid, mae'n llwyr tu hwnt i'n deall ni. Mae'n ddirgelwch, mae'n wyrth. Mae y pechadur yn cael ei uno â Christ, ac mae Christ yn eiddo i ni, a ni yn eiddo i Grist. Ni'n gweld mae gwirth sydd yma, dirgelwch y cyfan o Dduw, Dduw sydd yn gwneud y cyfan, ef sydd yn gwneud y toriad, ef sydd yn gwneud y briw, trwy agor y llygaid yn y lle cyntaf i weld ein hangen ac i weld y bydreddi, ond yna ef sydd yn delio ar bydreddi. Ac yna'r gwaith dwyfol yw y plannu, y gosod, y peri bod y gair yn cael ei chimpio i'r enaid. Ond eto i gyd, dywed wrthym i'w dderbyn. Na gyfer ddirgelwch. Mae dal yn dweud bod rhaid i chi dderbyn. Derbyniwch yr impiedig air. Fel chi'n meddwl, os ni'n meddwl eto yn y byd meddygol, fel y gall y doctor ddweud wrthych am eich cyflwr. Ac fe gall roi moddion angenreidiol i chi. Ac falle'r gorau sydd ar y farchnad, mae wedi dweud mae'r moddion yma mor dda, mae y mor gostus, ac fe fydd yn eich gwella chi'n sydd, ac mae'n rhoi fyna, mae'n rhoi ar y ford o'ch blaen chi, mae'n dweud dyma'r moddion sydd yn mynd i'ch gwella chi, ac chi wedi clywed am eich afiechyd, chi'n cytuno gyda'r afiechyd, chi'n cytuno gyda'r doctor, chi wedi gweld ar feddyginiaeth sydd yn eich gwella chi. Ond os na chymerwch y moddion a'i lyncu, yna mae'n dda i ddim. Ond nid dyna'r broblem sydd gyda ni mewn eglwysi, lle mae'r efengyl yn cael ei ffrigethu. Efallai fod pobl yn credu bod nhw wedi clywed am yr afiechyd. Maen nhw'n cytuno i raddau. Maen nhw'n clywed am y moddion.
A maen nhw'n cytuno i raddau. Ond ydyn nhw erioed wedi cymryd y moddion. Dyn nhw erioed wedi lyncu fe. Ac felly dyn nhw ddim wedi dderbyn e. O, peidiwch da chi a fod yn rhain sydd yn dweud, wel, Duw sydd wedi gwaith i gyd, felly ddim rhaid fi wneud dim. Wel, ie, Duw sydd yn gwneud y gwaith i gyd, ond i chi wedi gweld, yma'n rhaid i chi rhoi heibio, eich bydreddu a cheleithrwydd malais, ac yma rhaid i chi dderbyn yr impiedig air. Mae rhaid i chi dderbyn, mae rhaid i chi roi heibio, mae rhaid i chi dderbyn. Nid eistedd lawr a wneud dim yw hyn. Os i chi dal yn golledig, eich bai chi yw e'n llwyr. Eich bai chi yw e. Rheini sydd ti fa, sydd erioed wedi bod yn y capel, pan fydda nhw yn uffen yn dragwyddol. Fi ddim un o reina yn dweud, wel, nid fy mai i yw e, nes i ddim clywed. Ei bai nhw yw e, dydyn nhw ddim wedi dod mewn i'w rando. A fydden nhw ddim hyd yn oed yn mentro dadlau. Dyna be mae gair Duw yn dweud. Fydden nhw ddim yn mentro dadlau hyd yn oed. Achos fydden nhw'n gwybod yn syth bod nhw'n eog ac gawson nhw bob un cyfle. Fe welon o'r gredigedd, fe welon o'r hael, fe welon o'r ser, fe welon o'r ceie, fe welon o'r anifeiliaid, fe welon nhw ddigon yma i ddatgan bod yna Dduw a bod rhaid i nhw geisio fe. Ond chi di clywed yr ffordd iachawdwriaeth. A does dim esgus ganddo chi, achos y mae Duw yn dweud ydych chi rhowch heibio eich pechod, a derbyniwch ei air. Ac os nad ydych chi, peidiwch da chi a dweud mae bai Duw yw e. Mae wedi rhoi gorchymyn i chi, wel, i orffen. Beth am y gwneud yma? Ond nid yw yn wir dros y canrifoedd. Sawl honiad sydd yna o amrywiol honiadau bod ffydd ganddynt mewn Duw. Hyd yn oed bod rhai yn mynd ymhellach ac yn dweud bod ganddynt ymddiriedau ddyngrhyst. Ac eto mor aml gwag yw y geiriau. Ond mae yn anodd dirnad ar y degau. Digon gwael yw gweld yr fath honiadau bod nhw'n gredinwyr mewn Duw ac yn yr arglwydd Iesu Grist hyd yn oed. Ond petai chi'n dod at y byd efengylaidd, mae'n anoddach eto i gallu dirnad y proffes sydd yn y byd efengylaidd. Lle ceir pobl yn defnyddio'r un termau, ac o dro i dro, efallai dim gymaint heddiw ag yr oeddi, ond o dro i dro yn canu yr un emynau, yn pregethu o'r un Beibl yn aml o gyfieithiadau gwan, falle, lle ceir barn dyn am yr hyn dylse gair Duw fod, ond maen nhw'n dweud i bod nhw'n darllen y Beibl a maen nhw'n dweud bod nhw'n canu ei glodiadau o ryw fath. Ac fe ceir sawl proffes o ffydd, ond i ceir yn ein heglwysi efengyloedd ni heddi proffes ei bod yn blant i Dduw. Ond oni ddylen ni edrych i weld a oes sail i'r broffes. Achos dyw dweud rhywbeth ddim golygu dim byd i ddweud y gwir. Yma, i ni wedi darllen am y wyrth o'r gair yn cael ei himpio ar enaid pechadur. Yma yn wyrth, fedrwch chi ddim wneud hynny, gwaith Duw yw hynna. Ac os yw y garddwr wedi gosod y blagurin ar goesyn, yna maes o law beth sydd i'w weld. Fe welir os yw wedi llwyddo, pan ddaw ffrwyth newydd. Ond nid yw'n am brawf bod y garddwr wedi llwyddo yn ei dasg. Pan ddaw ffrwyth o'r planhigyn newydd yma, allwch chi alw bron iawn, mae yna rhywbeth newydd yma, bod yr hen yna, a mae yna rhywbeth newydd i cael ei osod arno fe, mae yna rhyw uno rhyfeddol, gwirthiol wedi digwydd, ac yna mae'r ffrwyth yn ymddangos. Ond nid yna yw y prawf i'r Cristion, fe welir bywyd. Fe welir ffrwyth edifeirwch. Dyna be welwch chi. Fe welwch chi ffrwyth ei fod wedi rhoi heibio y bydreddu yma. Os yw'r rhain dal yn y bydreddu, yna chi'n gwybod nad ydyn nhw wedi rhoi heibio'r bydreddu ac felly dydy'r gair ddim wedi ei himpio arnyn nhw. Yma'n amlwg. Ac yna fe ddaw ffrwyth yr ysbryd glân. Fe edrychon ni ar beth yw ffrwyth y cnawd, ond os edrych chi mlaen yn y bumed benod o Galatiaid, mae'n dweud o adnod 22, eithir ffrwyth yr ysbryd yw. A dyma be welwch chi mewn rhywun sydd wedi bod i'r groes, sydd wedi bod at Iesu Grist, wedi edifarhau, wedi derbyn yr Iesu, derbyn ei air, derbyn ffordd iachawdwriaeth, derbyn ei olchiad yn y gwaed. Eithir ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, hir ymaros, cymwyn asgarwch, daioni, ffydd, addfwynder,
dirwest yn erbyn y cyfryw nid oes ddeddf. Hynny yw, fe fyddwn yr hyn y dywed Iago yn adnod 22. Adnod y testun yw adnod 21. Ac yna adnod 22 yn brawf os yw e wedi digwydd. A byddwch wneithurwyr y gair ac nid gwrandawyr yn unig gan eich twyllo eich hunan. Ond nid yw'n ddisgrifiad o beth sydd angen ar ein gwlad ni heddi, yn ein heglwysi efengyledd ni, o byddwch gwneithurwyr y gair ac nid gwrandawyr yn unig. A beth yw'r rhybydd? Gan eich twyllo eich hunain. O, mae yna lawer yn twyllo hunan. Yn meddwl bod nhw wedi derbyn y gair, ond dyn nhw ddim wedi derbyn e. Pam? Dyn nhw ddim wedi rhoi heibio i bydreddu. Dydyn nhw ddim wedi edifarhau. Dydyn nhw ddim wedi troi cefn ar y byd, na'i bechod. Ac yna dydyn nhw ddim wedi dod at y groes. Dydyn nhw ddim wedi dod am y golchiad. Pam? Dydyn nhw'n gweld bod angen i golchi. Ond i'r pechadur sydd wedi dod ac wedi gweld ei bechod ac wedi dod at Grist ac wedi cael ei olchi'n laen. Beth sydd yn digwydd? Mae'r gair yn cael ei himpio ar yr enaid. Mae'n un â Christ. Mae yna wyrth yn digwydd. Ac yna fe fyddwch chi'n wneithurwyr y gair ac nid gwrandawyr yn unig. Fe welir Crist ynoch yn eich sgwrs, yn eich ymatebion, yn eich dymuniadau. Chi sydd dal yn eich pechod, wel beth yw'r cyngor? Dewch ato te, plygwch, ildiwch, derbyniwch yn ostyngedig, rhowch o'r neilltu eich rhagfarn. Gai hyd yn oed fentro dweud hyn, rhowch o'r neilltu, dychmygwch tragwyddoldeb mewn colledigaeth a dweud, wel, o'n i bron a dod i gredu, ond o'n i ddim eisiau credu fyna, o'n i eisiau credu mewn rwydfa fawr, lle roedd llawn capel, dwi'n eisiau credu fan hyn, dyna'r tristwch. O'n i gall rhai fynd i uffen tragwyddol a meddwl, doeddwn i ddim eisiau dod i gredu dan o fe, dim fe o bawb, ddim eisiau credu gyda fe yn pregethu neu rwy'n arall, dwi eisiau rwy'n arall i pregethu, dwi'n licio'r un yma, fe ddoi gredu dan o fe. O, da chi, falle dyma cyfle olaf chi. Sawl un fydd yn golledigau tragwyddol oherwydd ei rhagfarn, bod nhw ddim eisiau credu yn y fan ar lle. Y cyngor yw dewch ato, rhowch o'r neilltu eich rhagfarn, byddwch fel plant, derbyniwch ei air, pwyswch ar yr Iesu. Dyna'r cyngor, dewch at yr Iesu, ildiwch iddo, trowch edifarhewch o'ch pechod ac ymddiriedwch yn waith yr arglwydd Iesu Grist ac dewch i'r ysbryd i impio ei air ar eich enaid chi ac i uno chi yn wirthiol â Christ. Ac yna fe fyddwch chi yn blentyn iddo am dragwyddoldeb. Y mae Crist wedi talu'r holl ddyledion yn eich lle chi. I ba le arall yr ewch chi? Pa grefydd arall gall helpu chi? Pa efengyl arall gall eich helpu chi? Heddiw yw dydd iachawdwriaeth. Da chi, peidiwch chi ag aros am ryw oedfa fach arall. Efallai lle maen nhw'n canu rhyw ganeuon gwell. Neu mae'r bregedd yn fyrrach, neu bod yna rhywun fwy enwog, neu bod yna fwy o gynulleidfa, neu beth bynnag yw e. Beth bynnag yw eich rhagfarn chi. Mae yna gymaint o rhagfarnau i gael, does? Nid nawr yr amser chi'n dweud, ond da chi, peidiwch a wneud hynny. Mae yna orchymyn yma. Heddiw yw dydd iachawdwriaeth. Nawr yw'r amser i gredu. Ac o tra bod anadl ganddo chi, tra bod dydd ar ôl gyda chi, pwy a wyr beth sydd yn dod ar fori, pwy a wyr beth sy'n dod heddiw, pwy a wyr beth sy'n dod heno yma. Heddiw yw dydd iachawdwriaeth. Felly dewch ato, gan mae hyn yn unig a ddichon gadw eich eneidiau. Mae'r adnod yn glir. Dyma yn unig a ddichon gadw eich eneidiau chi. Felly sut i chi'n paratoi? Sut ydych chi'n dod i wrando ar gair Duw? Wel, os na ddewch chi nawr, mae cyfle arall ydych chi ymhen nawr neu ddwy. A be newch chi wedyn ni? Gwrthod eto? A gobeithio i'r dim gewch chi wythnos arall ar y ddeiar yma. A be newch chi Sul nesa? Gwrthod eto? Yn y bore, ac yn y prynhawn, ac yn y nos.
Meddyliwch chi beth fydd yr atgofion bydd ganddoch chi o'r holl wahoddedigion gawsoch chi, yr holl gyfleoedd gawsoch chi, yr holl esboniadau gawsoch chi, ac fe fyddwch chi'n cofio pob un yn berffaith. Hyd yn oed os ydych chi'n cysgu trwy'r oedfa, chi'n gwybod beth, dwi'n credu hyn yn weddol sicr, hyd yn oed os ydych chi wedi cysgu trwy'r oedfa, neu'n gwrthod gwrando trwy'r oedfa, fe ddaw pob un gair yn ôl yn ddigon clir i chi. A bydd hynny'n rhan o'r gosb. Fe wrthodwch chi dderbyn ei air. Fe wrthodwch chi droi heibio o'ch pechod. Ac felly fe golloch eich enaid. Ond y cyngor yw, a mae'r cyngor yma'n ddigon clir. Does dim byd anodd, yma'n ddigon clir. Os ydych chi am ddod yn Gristion, gwrandewch ar hyn, oherwydd paham rhoddwch heibio bob bedreddi a helaethrwydd malais, a thrwy addfwynder derbyniwch yr impiedig air, yr hwn a ddichon gadw eich eneidiau. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch am dy air, ac yn gofyn i ti i ddod ac i roed yr rhodd o ffydd i rywrai, i ymddiried ac i dderbyn y gair, i dderbyn yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, yr hyn sydd yn abel i achub yr enaid. I ni yn gofyn o Dduw bydd yr ysbryd arwaith yn agor llygaid y deillion mwyn iddynt weld ei hangen am waredwr, i weld ei pechod, ac o Dduw ar ôl gweld ei pechod. I ni yn gweddio byddu di yn dod ac yn ei arwain ei llwybrau at y groes, lle welant yr un a dalodd y pris yn llawn ac y gymerodd y gosb yn ei lle, ac bod yr un yma yn gallu golchi yn wynach na'r eira. Tyrd gweithio clodydd enw di, ni gofyn hyn oll trwy enw ac heidiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 521, 521 o ysbryd pur nefolaidd cyn elwi lawr i'r bedd, trwy ryw athrawiaeth hyfryd gad i mi brofi o'th hedd. 521 gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr byddai ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.